Selamat siang ya guys. Hari ini kita pengukuran flow udara, yaitu untuk suhu ruangan. Jadi flow udara tekanannya gitu. Nah ini kita tes ini, harusnya kalau agak jauh dia itu ada tekanannya kenceng ya. Ini udah mulai berkurang. Jadi ada di dalam AHU itu yang bermasalah, mungkin kotor, filternya kotor atau gimana. Banyak sekali masalahnya ya guys ya. Nah ini kita coba di atasnya. Nah ini dipocokin kenceng banget ya di ujung itu. Alat ukur ini namanya flowmeter kalau nggak salah ya guys ya. Ya mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi teman-teman ya guys ya. Terima kasih.